única voz. Arriba de la tierra, entre el musgo, las hojas, papeles envoltorios abandonados, existe el poema. Sobre la cáscara de naranja, derramándose por un tacho de basura, o desde una luz muerta, perdida, encontrada en el patio, existe el poema. Debajo de nuestros pies, nuestras suelas desoladas, los montones de piedras, existe el poema. Sobre el jardín, la antesala, el pasillo de nuestra casa, el olor a humedad, la madera que se rasga en formas, existe el poema. Hacia la calle, cualquier camino, la soledad de los pasos, la estación del ferrocarril, las flores traspasadas por vías, existe el poema. Existe el poema en el subterráneo, en los afiches, las botellas, reflejando el brillo, esa luz de faroles en el andén, o en los boletos, pasajes ya viejos, fechas de un ayer, existe el poema. Existe el poema entre el humo del café, las servilletas dobladas sobre la mesa, en los tenedores y cuchillos desordenados contra el esplendor de la cocina. Existe el poema en las resquebrajadas paredes, las gotas últimas de la canilla. Existe el poema en la vendedora, una nena con cara de Dios ofreciéndome caracolas. Yo me las llevo, las deslizo hacia mis oídos y escucho un susurro, estos versos, tristeza, tristeza, tristeza. Amigos, quiero agradecerle a Javier Rodríguez, uno de los miembros más conspicuos del taller de corte y corrección, y a la gente de FIN, Marilau Sánchez y Nomi Pensil, directora de la publicación, que han escrito, que han publicado este poema que escribió Javier. Para mí es un honor tener a Javier Rodríguez en nuestra escudería. Bueno, han visto que está participando con su libro en una de las principales editoriales del momento, Huesos de Jibia. Abajo les voy a dejar links sobre Javier. En nuestra fanpage van a encontrar la contratapa que escribí para La Rosa Líquida. Y bueno, como siempre, les pido su pulgar arriba, sus comentarios, y bueno, no dejen de difundir nuestro canal, porque sabemos que esto es algo que le viene bien a la poesía argentina, a la literatura en general y a toda la comunidad. Muchísimas gracias, amigos. Hasta pronto, y pulgar arriba para Marcelo Di Marco. Hasta luego.